Ko karajo lawik ko. Bisa jadi preman yo tu. Situ pandapatannyo gadang mamalak urang tu yo. Inyo kareh lo pado den deh. Padahal den lah kareh raso den ko mah. Manga den ko yo. Pikia den tu. Muriko ah badan tato sabalik wah. Indak takuik den tu. Cari karajo. Elok-elok parangainyo, takuik urang den. Apo lah den padokan lai. Pitih jaleh lah sarik kini. Jadi urang elok salah. Ah, jadi preman kini salah lo tu mah. Mati ka takuik se urang den. Deh, oi. Bolo, bolo, bolo. Si Tabok lupo, nyo langsuang pas action tu model beko kawa. Oh, iyo. Langsuang. Lai masih ado tato den kiro yo. Sangko den kalau nak jadi preman, ilang tulang lauik den ko. Iko wajib lapor ko. Harus lo ado ko mah. Mati ya. Mari, Ang. Mari, Lang, lu. Nah, tanang se lah. Kan lah den bae ang patang, manga jo takuik-takuik lai. Ang tapi ka jadi preman jo kecek ang. Yo, jadi preman den mah. Lah. Tato den banyak ah. Iyo, iyo, iyo. Ko tato ko. Bialah ko lah. Kini ang danga den. Aduh. Ang kan lah ndak den bulihan manjadi pareman di kampuang ko lai. Yo. Lah den cut. Yo kan? Pokok ko jatuah yo. Dah. Tiga, dua, action. Bar. Wih. Wih. Batua, Jin. Babae sen mah. Mujua den bae ang mah. Untuang den balok kapalo ang tu langsuang. Mode ko gayang. Patah lah babae den mah. Balai, acok-acok basaroboh den nio mambayang taruih mah. Nio mambayang taruih den lai tau ang. Aden kareh lo ka mah, Om Jin lah. Kareh den mah, tapi nomor duo lah. Yo, kan nomor satu aden. Ayo tu. Ya, ya, ya. Tagak-tagak lah mangang sinan tu ah, tagak-tagak lai. Yalah. Batua, babae se den mah, Om Jin. Patah lah babae den mah. Yo. Alah, awak sangko ado beko. Bam! Eh, patah. Pakai bar pakak. Bodoh. Bodoh kan? Lah, jalannyo lah mulai. Lah mulai kau tanang-tanang se lai. Memang sabananyo kan, Iban. Alah den cut. Ya kan? Ya. Nah, jadi kini sabagai bantuak badan ka adiak-adiak, ka mamak jo kamanakan, tu video TKI tu. Maksud den, aden sabagai ketua preman di siko. Ya. Sabagai raso den basalah den lah ibaratnyo. Karano lah mangkat waang sabagai preman, den carian ang karajo. Nah. Nyo buliah tu lo mah. Aden preman ko untuak manyanggupi iduik tu sajo. Iduik sajo. Oh, ndak bisa. Jan ang bahas preman. Aden nan preman di siko. Lah, jadi ndak buliah jadi preman ini, ndak buliah. Ndak buliah doh. Jadi kini Pak RT sadang butuah karyawan. Ya. Nan kecek den, ang harus manjadi karyawan Pak RT tu tadi. Kanapo model tu? Den caliak ang cocok, karano ang penuh ambisi, jiwa muda ang tu. Iyolah. Oh, iyo, aden lain. Ah, itu mako jadi kini ko den caliak perkembangan ang. Baa ang mode jadi karyawan Pak RT tu, kalau lai rancak ang kan takumpua pitih. Bisa ang tiru den sabagai yang viral di kampuang ko, manuntuik ilmu ang sabagai S2 pareman, bisa ang di mode itu ang tiru aden. Itu makasuik den, cuman den caliak dulu, baa model ang berattitude baik ndak ang sabagai karyawan Pak RT tadi. Lah. Manga kawan ni, alah, alah manunggu kau. Iyo, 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 iyo. Lupo den, lupo den. Lah, liak. Ayolah, den turuik lah kato Om Jin kini ko ah. Pensiun lah, jan jadi preman mamalak urang lai. Ya, memang harus. Mako tu den bawa ang ka sinan tampek Pak RT. Ah, jadilah. Ma Pak RT tu kini? Di aponyo lah, di tampek usahonyo. Ayo ka situ. Ah, di. Lah, di mikuik se kini yo. Kan mikuik lubang. Cek Om Jin yo. Ayolah, den danga cek Om Jin kini ko. Tapi nio jadi preman, Om Jin. Jan pareman-pareman tu juo ang bahas. Ang ikuian se kecek den, jadi karyawan yang elok di tampek Pak RT, takumpua pitih, Sakolah lah ang untuak manjadi pareman sabananyo. Iyo, den ingin S2 lo, den Jin mah. Iyo, itu mako kecek den, ang turuikan kecek den. Pai lah. Den antaan ang ka tampek Pak RT ya. Deh, deh, deh. Pai lah.